kera baikari baseri gure bayo basoka kuruo kera basoka ukoranga baro chop sente yo baje bamure chibesa bamuita bamunta maguru bamwagete no mutu kera bakura baikiba ke report yani baruo baje bate pota nga na inkwani nande gocha imunga na baso omoso moisike balkubuna ona abone ngende kitinda kimanya uya no maene onya omunya balkubuna oseme pikipiki atete koiba ekiagera tali mwana yo tali arebwe ko mutangani koitwa oyo nde naitire naenda akabekwa majemi akajikorushigwo the same ekenyore kemo gekokore ebintu ebyo na serikali ndwanya karora gose OCS ndwanya karora bagotekie ni action bamitonje na kumire bamitonje na kumire naende na ijamire naende na umatire naende na ijamire naende na umatire ataru mwana baganda mitekero na nyoire ataru mwana baganda mitekero na nyoire atani boli wakala tibonga buno bwalero obwanjani wabono maene piwa kenire atoti bali koiwana nanya na bende yemo atoti bali koiwana nanya na bende yemo obe baminto akulira bunu ya wira obe nyakizi ya beire amtose ya beire baba ngaba na boya boira doikani tekera MCA bond basungoli ogambyo mjako somorwo maswali abatanyale kuiranilya baboli wa maswali abatanyale kuiranilya kwando tekinde njara naye tikwanga kende kwando tekinde njara naye tikwanga kende kandora ndenderango wachite nonga mache kandora ndenderango wachite nonga mache karonale nyagitali wachita ye kondora karonale nyagitali tiwachite kondora karonale ngechero wachite wonsomelia karonale ngechero wachite wonsomelia litugelyo nobolia naye ngonje narote litugelyo nobolia naye ngonje narote monene nakoyanili ndabae to wanjani monene nakoyanili ndabae to wanjani mwanjane inwaseini ukaimuko gationonga mwanjane inwaseini ukaimuko gationonga olio mino wajaete nerewo nolengenje olio mino wajaete nerewo nolengenje genda yechea namu mbalero takoera genda yechea namu mbalero takoera ubi bamimbo ubururu mboli wita obe tukelyo mbita bange ayaya itukari tata lera venga sienkomu era wobo kendugo gokumya kwachumurigeria ubusongo Vibes Network munere botambe egasieto no gotara sebinyoro eriko komanyanga nara ria agenderete ayande tuyorokereria kuruoro twamanyanga kitokomenya enseye ekera tole moyo litukurie turi okuruoro litaraika
Rero nigo turi ase constituency ya South Mugirango tukona konya bebinyoro imemesime watema kumanyanga ningi kiabeire aiga nigo turasa kurukunga Nyabisase actually Nyabisase school nate bweyerensa ruguranya kembene ruguraria Lironge University giya toretira aiga litangani timanyeti gosaye buno muntu no manyeta abasani gotarana barabwo bari okuragera na barabwo baria mokoragera endagera amo kira rituko bari mogotengana barabwo ase chinyomba chyo kwegokia baria mogotarana barabwo nonye na ase chigari ori okominyokera gwatebya obobisi kwa mweresa nga yaya ninde kiomba asigete mbegete besegete yaya egwikie gocha ninjenga gache nyomba ye permanent yaya omutinyo gocha ninjengira omwana ne school no manyete buya mono abasani abo bwatembarabi ne chimbo cyabo nchiri chechi maiga moroche chitenti chiraiga aiga na matangaro ororo mwaka naro sirete maiga tari mugaka monene rekire no musae nande egotebekana inga garwete nkaiga na basani baye ekera konya yeru chibese chiekeombe chisiringi chiri bukyanda kera soka kurwaiga akagenda guchyoya asachyoye tikuru bunega ngaya basachere kera kwanyorire kabese sagira agotebanga ugukugurira abasani ekibakoria erindoro cia matanga okore moyo mugaka kaguchibese chiachie kiombe renda akarambu yanga tigarusi gento geke agurira abasani gento gesini niga kumbe abakugurira ndagera nabo naende bagochikumukura ningi bakorete watanamo naintwe togotebya omugano ningi kiabete mwanchu murigereria twaikiro mochie abanyakenyoro mbaraiga na abande bagaka abangina lakini aiga nigo turi na mumuro mwabo Nyagusira nere andi nagania ato mugano Nyagusira gocha paka igaikanga engane ye gacha koba au chakana marieta alafu atwerese nganga kiyarenge mbia mona sengincho inkwanengia ainumbi mona sengincho yogocha litanga ninguruku Moses oibongutini oyo maremu oyo minto nera kuruku Peter munda oibonguti akorete gasi ari tukoria chuma mosi agaika kawaita kuinoka kwa gukaba agenda Nyamarambe kokora pota nabwate pikipiki kera yaika gobete nkubetari bese kiombe Nyamarambe ari ngona kawaida na ditukonkwa warenge chibesa dinde etutia ya mwikirete kera kure gasi yanka ditukena lya gutumuka lakini akora gasi ari kenke kera agenda na chulisi buchibesa ichu ogenda nabasani bae abo bale chinipa chitu kirani gitu baraba munyama abanda batacha marieto yo makuruku Moseti ibwasigo oyo ndelita nabo kemosi omuishi oyo bakiyintatu mwao ekera ba serekeana barabu bakura kuru epa yaringe ibasaiti oposta kine kuruku purufale kera bakura bachi bagende pa kuruku VIP yatuka namba atindete yagusiro kora muna betu chibesi cyaba ishyamba roje kera baikari baseri gure bayo basoka kuruo kera basoka ukoranga baro job sente yo baje bamure chibesa bamuita bamunta maguru bamwagete no mutu kera bakura ebaikiba ke report yani baruo baje bate pota nga mwibi naro tebere pikipi mwana ino mitanya ko bamwibi pota baishia baba bate mbaje babakani uitali muibie egento mogokora genda police mu report kera barenge VIP musikana rolengororo akakigwaya gatenga bantu bagochabu egento mogokora mukubabeka ime bakiri mundu nare bakira obesana bakagana ne pikipiki paka police muna tugukwana iga kera baige tororo kera babeke report bakora bakabekume bakabone twaje kuigwa report butuko kera bakumuita chine ipamba soka isiko yarenge mwendo wa saa sita chabutuko basoka isiko bateba ngumbe mogokora ngiki mogokora ngono moibiro turi pikipiki kera bakwana mu bantu bari bono bakara moibeti akoreki
tiga bono mambia baje kumenya tari mwibi okorete ki tari mwibi oringi ende muna twabanyene twabogeta tukanyora oyu mwaremu baigwete ende nkorerare tukana ng'ana igwete mau gasokire isiko mbamunta amagoro amaru korwa mbamunta amagoro ayia abere naminyoki bosongo ambulance nachia munyoki bosongo nagenda bosongo ang'e mwenda gwa saa 11 ogoika saa 3 ogosira igo mbamumesete omotu abamura babwate mbare ime twachete naende buna abanyene tugasoa serikali tukabatebi chisiayo rende egachaka egasi negendete obotuki bono twachiete omo na abanyene ntogendete ekina twabekire nabo nare kogani ase omorambo namokombori korende ande igo chiclub echi nchiabwate TV gose chikamera chiraoroki chipae chiete chire roko nchibwati CCTV banto aba baroche onde naroro roko ena nomogano buna yarenge bono torochi aba bache nabo bokobaena nomo baira bateba ng'a twanyora omoibi orotebire ebigibi twamwaka bono nakenge igo bono orwete barure statement ng'a nabwo abanyene bakore egento eki mbabwate goetana nonde ase ekiombe eki kiabo abo no ntamanya kiara bono buna achiete oro gochi koria chibesa buna are kobeta no ntamanya ng'a mbabwate claches abanto abari na barabwo nabasani bakaberire na barabwo gose mbono bachagete koba nere nabanto baraberire nere gose bono baraberire muta tari mwaka mogima kero berire around mikonya namenyete bokuri bono ndoche baberire emiaka ebere lakini baraberire nere obosani aria oyomo nabamenyete Nyamarambe bonsi bari bamenyete Nyamarambe no nere nakorire egasi Nyamarambe bono eki kiagera bagwita omosani rende ninki bono kero kende togotana chibesa baroche bakamura bono onya gose nabwate family nabwate family pole okobori kwanguru kyoko gochia ase serikali intwe twatebe muna community tutaete serikali tokonye yaki etoke endugu yanyora yaki yae ekiagera aina amagoso goita omonto na egento ekebe ekerekanga bamonto onye na chibesa bamotige ekere family nabwate family emotegemete igo turasabe serikali etokonye egento eki ebase kogenda kiube ntokemorogete rende buna efamily tobwaterane tore ng'a abamura bari basibirwe chibesa chirenge chiri bukianda chioka nabuga ng'a neribu 200 keribu 100 kianda pole omwana onyagosira agare omwana ona ase ekegusii tata omwabo igare oyominto buna oyominto eresa amang'ana aywo rituko eri ria Jumapili nari twanyora eripoti ng'a omwana oyo osirire twaborire rende ng'aki omwana oyo agosira iga ekoeta arwarete ng'aki bono agosira ng'a aitwa iga aitwa ng'a na ase eng'encho chibesa aetu korwa ase ekeombe abwe Nyamarambe bono goikera iga tobwate ogokumia okonene otoichanete buna tore iga kiagera omwana oyo iga efamily yaye nemotegemeete naende iga ere efamily enke mono eywo etagete ogosira bono iga gosira oku gotakoreti ki gotaiyo tware gosaba iga eserikali yaito etokonya amang'ana aya iga na intwe tonyore obosibore erinde nari ekegori kia mambia nakero kerarorekane igo nabo tware gocha gosaba ng'a amang'ana aya iga na intwe igo tore maega ase amang'ana aya iga egere oboene bwaye botoke ekiagera tabwate mochando na monto niga ebesa yaye aetwe naende kabere na omosani obaire endagera kero kende barabeire na barabwo bono omochando nonye bare komoura chibesa bamotiga ore moyo asugurikere efamily yaye bono eserikali tware gosaba etobwaterie amang'ana aya erinde tonyore oboene abana aba batigaire na barabwo banyorwa ase bagosirwa nabo nare gocha gokwana igo mbia mono abarari ase eng'encho ya ogocha naende mwakorire amang'ana amaya Nyasaye tiga abakonye erinde motobwatisia amang'ana aya iga mbia mono abarari baminto nabo nagekora ching'aki chikoeresa ng'a egento eke ekebe giakorekanete ase enkeita ekera ntwanyara kororana rinde eri kiabera rituko ritang'ani bono nabo twondogete kenyora ekegima igo tokomendi ng'a nki eke
igo toichanete bono nabo nagocha gosaba barari ng'a mware gwancha obaene bwa omwana obotoke egere efamili yane ere enyore nafasi ase ekoyana korwa. Igo inche timbwati mang'ana mange nkari ng'a ntoigwete bobe kenyore egima keigwete bobe in short. Nyancha mono oyo bwa ong'utinde abondo na omoichano ase eng'encho endugu yane yarwarete, lakini bahati mbaya rende oikire gosira. Serekari nare kobasorora gaki nimwari gwancha abana nabake bare. Onde taiyo nere konyora eriso okonya abana aba. Tokonye. Inche gaki timbwati amange ndanyare gokwana. Nche abageni mwachira iga gochaka bakeroria ase eng'encho ya omwana oyo obete gagoitwa. Bono etokumeti tigira abana bake togendete korera buna omoibori obo gaki buna mwachire iga Nyasaye tiga abakonye motobwatesi. Serekari ebe amo naintwe ebwatirie ring'ana eri ria ogoita erinde risire korwa ase ekenyoro eke. Tokobasaba Nyasaye abakonye tari naintwe atokonye erinde tonyore omoroberi omuya ase eng'encho omwana oyo osirire otigire abana bake otigire omosubati omoke moroche buna tomenyete iga buna tore iga. Togosaba Nyasaye atobwatesi na eserekari erinde tonyora okobwatia kwa omwana oyo monaitire erinde naintwe tonyore obosibore bwa omwana oyo oito monaitire. Intwe tokosaba eserekari etobwatesi etokonye abana twatigeire iga na abake nigo togendete korera tokumeti ntomaeti ng'aki egento eki giakorete gigacha goikera omwana oyo buna ararete ase erieta riane nkorokwa Alice Nyabonyi aiga noo nkaiga iga mwane tiga moseseniwe. Samarieta nkorokwa Eunice kwamboka Peter. Inche omong'ina Peter natigaire. Gaki timbwati amange serekari nabasaba mobwati oboene bwa omogaka ono orarire mombwatesi timbwati amange. Marieta Thomas Ong'uti nkorokwa iga nonka oyo oitire na omwana one nasabire eserekari etobwatesi etokonye omwana oyo iga aitire iga akuete yaani totamanyeti ng'aki aitire. Bono twasabire eserekari ase omoyo gwancha etobwatesi amang'ana aya gose tonyora oboene amang'ana aywo egere abwatiwe ase enchera endonge omaene botoke. Gwakomeya mono eserikali mwaikera naende ngwakomeya mono bitomenyire batendete bwate emechando egete komonyora naintwe yatosinyire buna abana gwataka gotigira abana egete igoro omong'ina oyo egete igoro botigira emechando gaki motae gwancha motobwatesi tonyora abanto abo barasiba amatuko aba erieta ncho nikibasokoro gosikweya. Mwancho morigereria Obosongo Vibes Network nigo twarwa chinsemo chiri chia Nyabisase. Kera twarwa chinsemo chia Nyabisase mwaigo ng'a Nyagosira nabwate abasani abware kwegokia na barabwo ase enyomba ya okwegokia chinsa chia botuko. Abasani abwo ntwabatebiwa lakini ntochieti gotebi gosoba ng'ai lakini ase obotuki bwaito boria bwa oboriki twatukire mpaka twachire chinsemo chia bomonyama actually bomonyama esukuru eyere nsarugora iga no twachire mpaka iga enyomba eye morocha iga esambire egakwa emioro ebinto bikayera ime enyomba eye neyemo yabamura aba babwatire bakageire buna efamili eri yateba bakageire goita omomura oyo buna bari bateba lakini rende oboene na eserekari ere ekomanya intwe ntokonyara komanya obomaene eserekari etuke yoka enyene emanye ng'aki na obomaene abamura aba mbausekanete ase ogoita Nyagosira aiga momura omwabo nere twachire atwerese ng'aki omochio oyo buna osambire egesako eke iga nki kiabete naende abanto bachete aiga nonye tabamanyeti marieta lakini namanyete ng'a abanto korwa nsemo gete mbachete bagakora egekoro eke abanto ba boda boda bachete na abanto bakorwa chinsemo chia Nyabisase mbanto kiaba barenge naende chinsa irenga bachete naende onye bakwanete na momura omwabo ng'aki omogano orenge ng'aki okorokwa. Samarieta nkorokwa Jonas igo. Yes. Oyo momura ominto. Oyo momura ominto bono obwatire. Okay. Ore eseli. Ngo obotuko obomo bwa Jumamosi boki Jumapili ase barenge enyomba ya okwegokia epikipiki yaye nanyebegete earamu muna omonto akonyekuna yacha gokwana buna bakirete nyomba aria akaigwa epikipiki egokwana kogenda ogosokesya okonyora omonto ore epikipiki igoro omonto oyo gose bono na omoibi orenge okoea omonto gocha goikaransa epikipiki igoro igo nataete koira epipiri nanyerogeti
muna roketi ugochigocha konyoa eroki lakini ebunire eroki no bakura abu nayiacha akagokore kwenda upelelezi abu ng'omo ngiale gokora epikipiki igoro no bamwaka abu bari muna bakwenda koribeka report mahati bakaba bagosiekerwa ororo korwa abu timbwati ande ndanya gokwana tindamanya amang'ana aya momuro omino ogokweresa ase esimi momuro ang'eresete omonwe ase omono nabwate family abantu abachete ambantoki boda boda abantu aba bainge na boda boda lakini yanya bisasa rogoro abanda nimba mani bande nabaroche nimba bwatire kieni lakini marieta timba maiti buya nimba roje nya bisasa barwete oyo babwatire nere sobo ngai oyo ndere oyo babwatire yo brother ni nduru eremba achieto bagasari kende baigeto akanyora serikali gonye ikiro igomba sambite muchi mbasaliti muchi ya nabona enge babirega abainge babirega kurugorongo tebeka nere nga abaringe batatu okay oyo gato nasoka nero bono rangi nero garaja nero bono gara oli omoto endu natume ndu ya ne yatumu mungwano okoni famunga muntu ojo moto muntu narule pikipiki okay muna bagosoka yo bakanya muntu no abibi bakomuri nkiokora bari baruguro mbateba nga oyoga iga nabo bande bakabera basani bo moyo basani benkoro omusani oyo nyagokwa mumuro omino nabo bande babere iko barenga abasani benkoro nkakiki yaika usiri swali nabo tanyare koliraniri lakini nkakiki yaika ba omusani onchoka kuibera omusani paka bacha kuitana onoga akuno ntaramanya buya na inkwane ndi nande gocha imunga nabasuba omusuba moisike bali kubuna ono abuone ngende kitinda kimanya buya no maene obonya omunya ka bali kubuna osene pikipiki atete koiba igeria tari obonyaruka ndigwekanete ande gachikorido okay lakini turali bwata buya kitindali bwata buya okay kwa igora bono mwancho murigereria inyora batotebiro goronga abantaba oyo nyagusira nabo batatu go bono bare 4 nabasani benkoro kaka ekero konyora omonto orire chibesi chekeombe omonto ori chibesi chekeombe otiga kugurana ne family aye nyama ominyoko jikora gorera abasani kende that means yabona abasani benkoro baigwanaine lakini ndo manyete litunda lyo mugondo lyo Eden na liria gerete togacha goswa ase bibe bienseye maybe to komanya ngari litunda elyo na lirigaetaneti abasani aba bane pakega ikira bona mangana yaga ikemechie go sali goroje muntu okure nemberare omuchi oyo saliwe oyo necherare to komanya serikali bune gokora uchunguzi akeba gusiba minto tiga twanchane nande tobogorera ni mesigo into ase intwe tokorwaiga igo tokogenda gwika chisemo chiri cha Nyamarambe town asinya gusire gotebekana iteretwe tokwane nabana boda boda nabantu bandaroro kuri nderi tumanye gukora omugano ito mancho murigereria ani gotore chisemo cha Nyamarambe town aiga nonya gusira achete nabasani baye akagende banerere moina aiga nsa akabagorira kende kombe otakire kurageria ababisa banyore chinguru bamutungure aiga no bagoteba baragirete bakamanya gusuka ujararia eseti ya esande uchiari bono kina chichi magi cha manyinga lensa chimagi na chichi chimagi cha manyinga gonsa no bari kumuitera bagasiba toje basikari chimagi chibabe gabegete gansa bana manyinga ikibari kumuitera ngindu ono bokora ngabe mete bagwari chichungu bamo kera mwanyo arta magoro ga bamwagete ga moga asogete mogoronsi kizeni ga mwanyo arto muberensa bamuita kera bachi ko report ya baisi abu nali bacha abasikari ba musikari roba kabara muira nyakitari bari barenga abana boda boda barabia ba bari bamuaba tari barenga bona abamuaba uyo mutete nwara bari bamonyorete bakamugogoria bakamuira barabia oyo nangona ayo kwa mna mwa manyorete nande ko rwabungi kiabete nande ngo ayo skomocha nando yonde igababera baiga aya aiga nabo kwana yani okorra kwa nguru kigoro yenganeye igo ngabasa no tu ikerega iga yani umuntu agwitwa ko baye mugikerie gentekyo naende labda motebia serikali nga ebakonye konyoro baene bwoyo mino aya togochaka kurwa chaka na marieta amarieta ngorgo Dickson Ogeto stage ya Nduru Hospital
oyo minto no twakabere nere asa matuka mange semia ke yonsi pia elire gesarute sabali agachaga tukomera nere tukachakore gasi ya boda boda lakini yegete lituko lya moisonde tukanyoranga oyo minto ya kire bono mambi twanyora oyo minto buni na magoro moyo minto igaitwa okunya gitari akanyoranga oyo minto osirire lakini nche okobori kwana noko iga stwekere muna jensi twacha gwita na ndutweka asenge tari ngia na ande nkobori ya serikali twari gusabanga oyo minto kure lakini turi kumanya ngobo ene boyo minto mborobyo nyamo twikere iga muna basaye tugwita na ndutweka ande nyagusira nabwaterio mana naba bande aba basani aba baye gusekende bari kubuna anda Kenya gusira tabwaterio mana egento kia yari gusiba kabanyora akaba egento kia bakaba kigenda bwate mufuko akabagorire egento bakanyungora ngora eriye ikirte bakoja kumuita bono ikirtwa nyoranga baja kumurwani utone stende bekirte kumubuna magoro muyo minto nabakwete igora lakini rende aba murabu twagane serikali bimukiria atwa nyagusira nyoro bwena bwa asa marieta bakondangeri Milton Onenga iga ninka oyo sirete noyo minto ne kazi ni ane kabisa ena acha nare to moroire chinsa chiarenge saa 7 ya butuko iga nemerongene na isa ne moiga ngachanka ngaikyo moroire nyagitari keno na muikinya gitari ingo ikanse inkonyora manyi ngaichire nyagitari amange sana kero ingo swanya gitari nkanyona no mwana ominto obunira amagoro agosokeria manyi ngachimioro no monu ono kero na chete gochungusa buyanka igwa murao bachire station bachire kolike statement kero twagenda ororo nkanyora abana ba minto bande baikira abana boda boda ba minto to goikororo tukanyora no bali station bakonya kominana elio na lio muskari aba serious ya akokie bunduki akababwata akababeke seli bagancha bagasoe seli wona kero to gochungusa mangana ya buya omuraba okoramba abwate ni engao tari maruoka kore bachite bakarigereria beso mu muro ya bwato mubuko osenero atagete bagacha bakamusiba chingo lya magoko bakamusiba ese motoyo ro cha ese boda boda ya nduru stadium ese stage bakamusiba bakansa kumuita ne mete nere mayegabu bakansa kumuita baona nabo okukwaye wato yete igo akaburidi kwa renge igoro akanyaraga gusiyobwe mabwaye advice yawo chi asaba saiba minto wona advice yane nenge gocha kurwa asaba minto baki buna ntwa abana boda boda na abantu baito baisiko gaiga tiga turendane nande tumanyane tuna abantu abamo tiga tutige goitana tokore gasi tonyore ngeri aito tokonyera abana baito igo eserikali yaito tige tubwate simu noyo minta kwana tonyoro bwene mburu byobo abani kibaga neti kurwa soyo mintoyo bakumuitaga gusira na incha samarieta ngoro kujare dogaro ni nomokaji ogaiga Nyamarambe oyo gusira ni gale kazi ni ane kurunka ekero litukeria uji gusira mpaka saa 3 no twarenge nere bono agatatigaro ramuragete bache kumuikurwa ase bagete muino gaiga bamuirenka mambia ena lingo ja konyora nga osirire egento giokanda abatebi nekerina eserikali tumie justice asogosira kwaya na inda bana baita ba boda boda to mogo koregasi ya boda boda mumanye ne industry nereri baligete ko bachi besa tari mogo chagaiga mwacha kunywa marua aba mukunywa marua mugutumia nebi mario gande atamanyiri enko basaba nga mutige na inde gento ngo gigosaba eserikali bali bande bonsi bako babago korubwa alifu bamanywe eserikali echore abantu ba community policy babe bagonjokana patrol yabe gokoruga iga erinde elio abantu abange ntochigosiribe abantu munenchereye twabete togosirio yo minto tindi na manga yanda kwane gotatiganda atebe na pole na bali banyale togokora egenteke mbairorera na bali bande na barabo bali chinsemo egenteke bakerageri bana negenteke mbia mono mwancho murigereria samareta nkoro kubena dokenye stage ya nenya kimbine igari alengeli tukolia Jumapili tuasoke tokende kibarua una kawaida
tugaika omochio Nyamarambe tukanyora ng'a riororo chendire ororo ikeike ase eng'encho abana bodaboda barenge nekerire ndekene ase eng'encho gosira kwa morundi obo ase omorundi oito tukaba togwanchokana na egasi ntokoreti rituko erio tukagenda mpaka bwoyo minto Peter tukaira na Nyamarambe egento eke igo twatigera abaraya mone serikali batokonya abarai baito ba bodaboda lakini eka twatemire gokora korigereri korwa ake twanyorire ng'abana bodaboda baito baitachote buna abarai baito baigoro bagotokonya tibataeti kogenda straight igo bagokwanera igoro ya maru igoro ya nyasore igoro ya ebinto ebinge ebio ndio mbigana eri gokwanerwa lakini baada ekero twanyorire oboene bwa Peter mbiamono sana Samuel Osoro njoyo sire taro omwana one nakometiri tukeria Jumapili karango Nyamarambe ngonya no sirire igo nabete no gugumio konene sana egendo ndanyare gotari abana baito ba boda kamoranje mugwenerete murigerani sana okorigerani kobo goro konene ari moragendera ne biasara byaine ebi ne biasara mwaetu mokwerigeria ande mokwenyorera ekero bono mogwansa goitana ekenege ntekebe mono njege ntonda atebe serikali egwenete erigereri mono witini Nyamarambe ga security nera geirebe kwenana sana ne patrol neta geirebe kwenana mono omwana buno yaite tuko senkuru saa 4 paka saa 6 chiabo tuko lakini serikali tegetio kwa makonya abantu bachete kwa makonya na bana nyebontali omwana oyo jete koretu murweri nyagitari omwana oyo nabango cha gotokerwa amambi igo toko sabe serikali mono bune serikali yeito ya Nyamarambe ere witini Nyamarambe ebe security ere enana mono ekina kiegento njenda atigere serikali na bali bakora tegenteke baimokeri watu enana mono ekiagera tali mwana oyo tali arebwe ko mutangani goitwa oyo onde naitire naenda akabekwa majemi akajikorusigwo the same ekenyore kemo gekokora ebintu ebio na serikali ndwanya karora gose OCS ndwanya karora bagotegieni action igo abantu abaimukeri gwatu enene mbiya mono serikali tigerigerie gente na njengo kupita son mauti korunya monalia stage ya Nyamarambe anduru hospital abamindo batoka tenga abantu ati abaimukeri gwatu aseng'encho gendeke bakorete ngirikia ekera bagoito yonde muneng'iti otorete komanya nkibaye nkomobunia na kirotete gioka serikali etobwateri tomanye yo mindo ngengo bunigwa erine na into tomanye stokoro na stogocha igo motaro jibia ba mironye ntoko bwateri gendeke buya na indungo itutore boigo muno yo mintaitire bia mono. Asante mwancho murigeria bagoteba ng'a aiga para igora sarabuse aiga Nyamarambe town actually igetaseni kia abanyanyimbe gekere maega nsa kiduke kikorumagega aiga no mumuro yeiteira amanyinga ari nsa igo botuko bogima paka saa 6 chiabo tuko saa 8 nginda atebe enseye abantu batigire kuba mwanya bantu babeire emenya mayoro sana no ne menya materi goitana enchire to goitana ekiagerekera omuntu agoitwa iga aboranyore muntu ni naro rengange ore kominyoka atebe ng'a yaya mwabere karatiga turategerere ng'a neje ng'akiere lakini twaikirense asekero omuntu agoteba ng'o yoko na goitu tigaitwe naboko gwebikuro wate batiga bana kurwana kwarara bwa kimambi wacha kwanyora ng'o omuntu ore goitwa noyo mino etwegenete ng'e serikali ne bwatie ng'a neyeiga erinde erio oboene bwe family botoke kuruki nsemo cha Nyamarambe muretane ngurukoro jasi kakasungura nyasaye oyo.